kuphunziranso zina zimene zimadyedwa m'Malawi muno mene ena tosimukuzidziwa unoti ukhalenso moyo wanu kuti ukakhale mkuphunzira. Moni nonse amene mukoneranso kanema amene wa GPS mu tsiku la lero tinene kuti Happy Easter kapena Pasaka wabwino. Ine Tom Kamanga ndabweranso ndithu program ineyi ya madyedwe awa ndimanena muzinyadira kuti ine ati madyedwe angozo nthawi ndi nthawi program ineyi ndimakhalanso ndikulandira alendo osiyanasiyana kukhala lero kuti tikusangalalira ndithu Pasaka kapena Easter nachona cha mtengo wapatali kuti yayi tiyitane mtumiki wa Mulungu. Ndelelonso program ineyi ndikhale ndikucheza ndi mtumiki wa Mulungu amene yayi wabweranso ndithu ndi zambiri kapena kudzozedwa kwa pa Easter. Inikhalani pamwepo pamene tikuyamba program yathu komabe tisanapite chitsogolo ndiyamikirenso makamaka the technical crew Lomwe Khazika amenenso ali ndithu ku FCC pakamiranso ndithu pali yankho ngakhalenso Precious Banda amenenso akuthandizira kuti yayi audio iziyenda bwino. Happy Easter once again. Apostle. Yes. Ndikulandireni program ineyi. Ndingonenaso kuti Happy Easter. Happy Easter to you. Mwina nkuthewa ndi anthu tsopano adziwe kuti yayi kodi ati madyedwe akucheza ndi ndani tangoti Apostle, that's a title. Yes. Akucheza ndi ndani? Ati madyedwe lero akucheza ndi Apostle Hills Namate. Apostle Hills Namate amapemphera ku Assemblies of God. Koma by the grace of God Yesu anakhulupirira ndi utumiki umene amawutcha kuti the Adulam International Ministries. Tiyambire pamene Adulam International Ministries. Chingerezi kapena ndi Hebrew ya Heberi. Zimene zikozokhala Chiheberi ditu. Ndizikutanthauza zimene. Adulam according to scripture it means a secret place. Okay, a secret place. A secret place. Nde Mulungu anakupatsani secret place imene. Yes. Malo achinsinsi. Obisika. Yes, achinsinsi obisika. It's the same. Okay, chabwino. Yes, sir. Ndiyamikire kuti ayi tili limodzi ndithu Apostle Namate and tukhulupirira lero ndithu tili mkatikati mwa Easter. Yes. Nde mwina tiyambire ponena kuti kodi tikamati Easter timati chani? Easter ndi chani? Easter anthu tinaphunzitsidwa kuti timaphunzira timamvetsedwa za kufa ndi kuukitsidwa kwa Ambuye Yesu. Okay. Yes. Mazunzo, kufa ndi chiukitso cha Ambuye Yesu ndi anangozika mkamphika nkuzitchula kuti Easter. Chifukwa chani timakhala tikusangalala kapena Akhristu akuyenera kuti azichita ndithu observe Easter imene? Easter ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Chifukwa Easter ndi chinthu cha uzimu. Anthu kwa nthawi yayitali takhala tikumachisangalalira kuthupi. So impact yeniyeni ya Easter anthu ambiri sitimayidziwa. Chabwino. Ndiye pano tufuna tizukute kuti kodi Easter chenicheni chomwe Yesu anabwerera pa dziko lapansi kuzunzika kufa ndi kuuka chenicheni chomwe amatipangira ife Akhristu chinali chani. Chifukwa anthu ambiri timangodzuka nkusangalala kuti Easter tikayenda tikapanga zakuti komano impact yeniyeni ya Easter pa moyo wathu kuti Yesu anatithandiza kuti tifikire pati. Ndizo zomwe titakhale tikuyang'ana lero zimenezo. Tisanafike pamenepo tiyambirepo kuti ikuchokera pati Easter. Fukwa ndimadzepa makhala okamba zambiri malingananso ena zipembedzo yayi mwina zimenezi palibe tsiku limeneli yayi mene zimakhalira ive aina akamakamba za Christmas yayi tsiku limeneli lobadwa Yesu Kristu yayi zimene zikhudzana ndi za Satani komano tive kuchokera kwa ino Easter ikuchokera pati. Easter in the same vein ngati mene timakambira za Christmas. Masiku awawa anthu atakhala pansi kuti tingapange commemorate masiku ngati awa
anangokhazikitsa madate kuthupi kuno kuti tizipanga masiku awa kungopangira rifa ku zinthu zimene zinachitika kalekale spiritual things. Koma sikuti masiku awa amakhala kuti ni masiku enieni in the Bible amene zinthu zimene zinachitika. Si masiku enieni. Anango it's just a symbolic of the days zinthu zimene zinachitika. Okay. Yes. Ndeno pa umoyo tsopano wa ifa Khristu. Easter ili ndi mphamvu yotani tsopano. Ndiye pali nkhani pamenepo tsopano. Easter china chilichonse mmoyo uno dziko lapansi linolo mmene analilengera muno wake Mulungu analilenga kuti likhale vulnerable, likhale lopanda mphamvu. Kwenikweni dziko lapansi lino limadalira machitachita a dziko la uzimu. Life is spiritual. Chabwino. Mine Bible imanenera. So now according to the fallen state of man, munthu wachimwa wagwa maso pa Mulungu. Chifukwa mu organogram ya Mulungu mene amalenga zinthu pa dziko lapansi atalenga zonse analenga munthu. So mu ranking ya kumwamba pa number 1 pali Mulungu, pa number 2 pali munthu. Ngakhale angelo amabwera pansi pa munthu. Ndi chifukwa chake ngakhale angelo nthawi nake amayankhula, koma in the synoptic account ya David akuyankhula zimene angelo amanena kuti kodi munthu mwa munthu muli chani kuti inu Mulungu mmatsika kumwamba mpaka kumomuyendera pa dziko lapansi. Kodi mwa munthu muli chani kuti ngakhale munthu mwampatsa ulamuliro wa zinthu zonse zimene niyo munalenga. Angelo kugoma naye mmene Mulungu amamukondera munthu. Ndikuti ife nditunda pamwamba pa angelo. Kwambiri. Akunena m'Bible kuti you have placed him lower than Elohim. Elohim ndi plural, koma Eloha ndi angelo amenewo ndithu. Okay. So we are above angels. All right. Ndifanye tikapita further, Bible ikunena kuti angels are ministering spirits. Ife. Okay. So it means we are above angels. Koma nkhani ndimene tikunena panopo kunena kuti lero tifuna tisewere kwambiri ndi kaganizidwe ka anthu. Chabwino. Kaganizidwe, thinking patterns. Chifukwa anthu ambiri ngakhale ndine kalekale lija timadziwa kuti angelo ndiye kuti ndi apa mwamba kuposa ife. Yes, in zimene timadziwa. Ayi, in totality is wrong. Because kuchoka pa Mulungu then pali munthu. Okay. Nchifukwa chake akunena kuti tilenge munthu in our own image and in our own likeness. Ndeno mwina poti ngelo sina ngati maona kuti tikamapemphera timati ayi angelo timamabwera kuti pulumutsi mwina nthawi zina kuti thandizira kuti iwo ndi amphamvu kaya siyana ndi ife kaya. Timalingalira motolemo kaya. Kaganizidwe kameneko konkamene kamasakwaneza zinthu. Chabwino. Ndiye kuti tisungunule zimene zotifika uku. Chifukwa Yesu kubwera kudzatipatsa ife Easter. Anapatsa angelo ngati. Ayi. Easter akupangira munthu. Chabwino. He's doing this for a man. Now Easter is a spiritual thing. Mmene ndanenera muja. Chifukwa anthu timanena kuti zinthu zauzimu nzosaoneka. Timatero koma kuti tizungunule bwinobwino akanena kuti nzosaoneka, it doesn't mean kuti those things are not real. Ndizosaoneka but they are real. Koma nkhani zimatengera iweyo consciousness yako ya chinthu chimene chichacho. Tsono vumbulutso limene umalipeza ndikuyenda mu mvumbulutso muja ndimene makhala yo reality mu moyo uno. Okay. Yes. Iyai. Zayamba mamhavu ndithu. Ndi mmene tayambira program imene ya madyedwe awa. Kufikani ndithu mu nthawi imeneyi ya Pasaka. Inu kodi Pasaka wanu akuyenda motani? Ngakhale ndithu muli pa nyumbapo, ngakhale ena mwina mukuyenda potengera kuti kanema amene wa GPS akufikiranso ngakhale pa online tilipo. Inu ndithu kungosecha GBS Your Family TV Facebook pamenepo ndikuti mutipeza mukhozanso ndithu kumatitsatira ngakhale ma programs athu a live ngati mmene tikupangiramo. Mukhozanso kutipeza live pa Facebook page, just search GBS Your Family TV kapena GBS Malawi YouTube channel ndikutinso mutitsatira kuti tiyende limodzi tidalitsikire limodzi mu nthawi imeneyi ya Pasaka. Tangoyamba apa mwina tiyambe amati ulendo inonso mafuna ndithu kuchayirira. Timafuna tipumulire kaye pang'ono. Kenako tibwere timve zambiri zozamaso. Amen. Timafuna pa nthawi ino tionere kaye nyimbo imeneyi, kenako tibwerenso ndi zambiri TNT sangala limodzi. Turn off them.
pantandabo pampinjika zonse zamara ndi pamene anakhetsa mwazi wake ndi pamene anavala manyazi anga pantandabo pantandabo zonse zatha Maimbidwe ndithu apamwamba, maimbidwe okoma kuchokera kwa Steve Wazisomo Mulia akuti mtanda. Nyimbo imene kungochitanso resonate ni nthawi imwe tikuyenda ya Easter, yomwe timakhalanso ndithu tuganizira kwambiri za mtanda wake wa Yesu Kristo. Ndikhulupirira yocho. Yes, ndipo mwemo ndithu. Chabuno netinasiyana makamba zonena kuti mwina ndithu mphamvu yeniyeni ya Easter kwa ife anthu okhulupirira. Yes. Ndiyotani tikayang'anano tsopano munthu wagwa nde Satana watenga zimene Mulungu anayika mwa munthu. Authority, dominion and power watenga Satana due to the fall of man. Nde Mulungu ifwe cha chikondi chake pa munthu anaona kuti project yanga ya munthu ingopita pachabe, ndi pamene kumwamba anabwerano ndi idea ina, strategy, another strategy to bring back man into pa position yake mene Mulungu anamulengera, to give back that identity to man, to give man his positional advantage mwa Yesu Kristo. Ndi ataona ndi pameneno Yesu Mulungu anabwera kudzayenda pa dziko lapansi ngati munthu. Bible likunena kuti anatenga machimo athu, anatenga zinthu zathu zonse ndi kukakhomedwa nazo pa mtanda. Nde Bible muzimumo Mulungu akunena kuti Yesu mmene amazunzika, mmenenso amafa, tosefe timazunzika limodzi, timafa limodzi. Mmene amafa Yesu tinafana limodzi. Ndiye Bible ikunena kuti Yesu no mmene amauka, ifeso tinauka naye Yesu. According to Efeso 1:6. Akuti ife mmene amadzuka Yesu, we were also raised with Christ. So it means imene yono ndi understanding ya munthu, that consciousness munthu imene umene wakhale nayo. Chifukwa tili pano pa dziko lapansi, koma akutiza kuti position yathu ndi at the right hand side of the Father kumene kuli Yesu, a place of power and dominion. Koma zimene zokuti zitheke zinatengera nthawi ya Easter. Mwandipetsetsa? Yes. Now tikafatsa bwinobwino, inuyo Yesu wabwera pa mtanda, watifera, wadzuka, wapanga zonse. Koma ngati inuyo mulibe chidziwitso chimenecho, ngati mulibe understanding imene ndi consciousness imene yoyo, chipambano cha Easter pa moyo wanu sichingapange manifest. mukana chipambano cha Easter mutanthauza. Chifukwa chilichonse pa dziko lapansi akuti victory belongs to Jesus. Chabwino. Timatero. And which is true because anagonjetsa demons, all the powers of Satan pa mtanda paja ndi chiukitso chake. So it means chipambano chimene Yesu anachipeza ifenso tinapambana. Ndiye ngati akunena kuti we are seated with Christ in heavenly places, that is our location. Okay. Nchifukwa chake ndimanena kuti moyo is spiritual. Ngakhale tikuyenda pansi pano, koma positional advantage ya moyo wathu tili far above principalities and powers. Koma zimenezo zikubwera chifukwa cha Easter. So inuyo ngati awareness imene mulibe yonena kuti inuyo mukudziwa kuti ngakhale mukuyenda pano position yanu si panopo yayi. Now nkhani imayenda chonchi, Satan is a master of the realm sense. Mkaganizidwe. Chabwino. Ndiye Satana safuna kuti anthu adziwe chimwe imfa ndi kuuka kwa Yesu chinachita upon the believer. Chabwino. Ndiye amaonesesa kuti ife perpetually
tizikhala ignorant of the fact ya chipambano chimene chinachitika pa mtanda. Ndi chifukwa chake eniyo munthu atakuwuzani kuti wakuyikira ndalama ku account, iniyo ndalama zija osamapita ukatenga, ndalama zija osapita ukatenga, umainu kumasauka. Munthu amene chasala kuthandize wakuthandizani because the money is in the account. Kwa inuyo ndikungopita ku account ndikukatenga cha ndalama. So it's the same thing. Ku account Yesu anakakale chipambano, machiriso, everything. Manthu ambiri timavutika yet ku account kwatu kuli everything. Because that awareness tilibe. Amen. Amen. Tikafika kakale kwa Efeso komweko 2 verse 4 to 7 akunichita kunena momveka buno description of that position imene Yesu adatika ife kuti tili pamwamba pa principalities, powers and everything. Koma ngati Yesu kudziwa if you are manipulated by Satan kuti sukudziwa ntchito yeniyeni imene Yesu anagwira pa mtanda, you will perpetually be in defeat, matenda and everything. Nkhani ndimeneyo chifukwa chokunena kuti aina nkumafukusa mene mukufotokozeramo kunena kuti chabwino ngati mukunena kuti Yesu adatika ndithu pamwamba above everything yes. Pali Mulungu, pali Yesu, pali ife. Ndi chifukwa chani tsopano Satanayo amatichenjerera muzambiri mukamba za matenda makhala ndithu vuto pa moyo wathu ngati Khristu. Yes. Pali mavuto ambiri mwina ndithu mumphawi makhala vuto pa moyo wathu yet mawa kunena kuti Mulungu ndiye mwini gold and silver. Yes. Chifukwa chani zimakhala choncho potingira kuti Mulungu anatika ndithu pamwamba. That's where we belong. Now nkhani ili chonchi chilichonse chimene chimachitika in this life sir, knowledge is power. Chifukwa chidziwitso chimene muli nacho cha Mulungu ndi kuwala kumene mumayenda naye Mulunguyo. So chidziwitso only comes from scripture, from the true gospel of God. Mawu amene mmakale niyo mukudya, mukutenga, mukuadziwa ndi amene amabweretsa light imene niyo mmayendamo. So now Satan is very clever. Pa zinthu zonse pa dziko lapansi zimene mungachite pali zinthu zingapo zimene sadzakulolani kuti muchite. Number 1, sadzakupasani nthawi for you to pray. Satana sadzakulolani kuti muwerenge mawu a Mulungu. Olo kupita kuchali chikwenikweni muzapeza kuti kupita kuchali chikumakhala vuto kwa anthu ambiri because Satana amadziwa kuti munthu akachita zinthu zimenezi apeza light, adziwa chimene iye ali. Because chimene umachidziwa iweyo, the knowledge you have, chinthu chimenecho Satana sangakuzunze nacho. Chabwino. Yes. So mudzaona anthu ambiri timapita ukaenda njira ya mtanda, anthu ambiri timapanga confess kuti ayi Yesu anandifera pa mtanda, koma reality yeniyeni ya exercise imene Yesu anachita anthu ambiri understanding ya zimenezo tilibe. Sitiyenda in that dominion imene Yesu anatipatsa. Mwandimvetsetsa? Yes. Because Mulungu akunena kuti ndalenga zonsezi, iweyo munthu ndi amene uyang'anire, iweyo munthu ndi amene akupasa dominion. Chifukwa dominion kuti ibwere pa moyo wa munthu, choyambirira uzidziwe identity yako. If you don't know yourself, sir, palibe chimene ungachite in this life. So kuti niyo muzidziwe, number 1, know God. Chabwino. In your true reflection ya iniyo ili mwa Mulungu. So chifukwa ndio kuti Satana ndio chenjera sadzakupasani nthawi for you to know God, for you to know scripture, for you to pray. Kuti ndizichite ndekha reflect. Kuti mudziwe kuti kodi ine ndine ndani, but in Christ. Ngani yake ili choncho. So muona ngakhale anthu timapita ku church timanena kuti nasamba mwazi wa Yesu. Yet every day demons are oppressing us. Daily demons akutigonera azibusa afe sitingaulule. Ena afe foti chidziwitso chimene tilibe tikamagona amatikhalira ma demons. Ndekuti anthu amene ali mwa Yesu ndithu mweni sakuyenera kuti akhale akuzunzidwa ndi mphamvu za Satana. Ndi zimene tikukamba. Ndifukwa chake Yesu anazunzika pa mtanda. Because ngati inuyo mukuzunzika zimene anazunzika kale Yesu, ngati inu mukumana ndi zimene Yesu analuzunzika kale kuti zizindachotsa pana anga, akunena ku Kolose kuja kunena kuti every handwriting kandi ya matemberero kandi ya chani izozunza moyo wako zimene Satana anakonza, the Bible is saying that it was nailed together with Jesus on the cross. That means if you kuyenera kuti pange suffer those things, koma nkhani ndi awareness of what Christ did pa moyo wa munthu. Fanya ndunelo zimeze Yesu anachita ntchito yayikulu kwambiri upon an individual. So ngakhale ku dziko la uzimu kuli ma rankings.
amene tikunena panowa kuti mulungu anatika kumwamba on the right hand side of the Father koma mwa Yesu. That's a place of power. So ngakhale even in the demonic world amali ndi obedience kuma rankings. Chifukwa chake mukumva kuti atapita ku Gadara anapeza munthu wopangidwa possess ndi religions. Koma religions aja amayankhula ngati. It was one demon that was speaking. That means just amalemekeza chani ma rankings wawo kuti bwana ndi amene akuyenera ayankhule. So in the same vein, devil will not allow you to know your ranking in this system. So that you are perpetually under his power, under his control. Chifukwa once mukangodziwa kuti akundizuzana Satana ndizanga, you rise up. And Satana amazoti basi sindimutanizo sindikugonjetsa. Sinchifukwa chake Yesu akunena kuti wakhazika above principality and power. That's a ranking in the realm of the spirit. Chabwino. Mwina ndikati ndikutengerenso ndi pang'ono ndimafuna kuti mufotokoze apostle. Yes sir. Tikabwera in the book of Genesis. Pamene Mulungu anamutenga Adam munthu kumwika munda wa Eden. Kuti monga munazanena kuti nthawi imeneyo Mulungu anatipatsa ndithu ulamuliro. Everything. Ulamuliro unali mwa ife. And nthawi imene ndikhulupirira kuti munthu anali olungama ngati pamene analili Mulungu. Komano Satana atabwera anatichenjerera ndikutilandanso mphamvu ija makamaka pamene tinena tsopano munthu anapezeka kuti wachimwa. Yes. Takhala tikuyenda mu tchimo kwa nthawi yayitali nkumazitchula kuti ine amwe sina. Tsopano tikati tione imfa imeneyi ya Yesu Khristu, resurrection imeneyi yagwira ntchito motani kamene resurrection imene tikhale tikusangalalira pa Easter kunkhani ya tchimo ini mphamvu yotani? Very good question. Tikawerenga kubwinobwino mmene mwankhulira nkhani yanuyi. Adam amene ujayo was a god. Sitalengedwa nchifanizo cha Mulungu. Yes. Functionality, kaonekedwe, everything zinali Adam. So Satana iyeyo chomwe anakuyana cho Satana, because Satan has been with God for a long time. Satan has been serving God for a long time. Koma Mulungu akulenga no munthu zinthu zimene akanampatsa Satana wapatsa munthu ndi pamene panayambira udani. Chabwino. Mokuti lero Mulungu atachotsa zimene zili pa inu ndikuyika pa mwala, Satana pa inu alibe nanu ntchito. Satana ayamba kulimbana ndi mwala. Chabwino. Okay, yeah. Okay. The common enemy of Satan is not God, it is man. Chabwino. Chifukwa zomwe amaona kuti zikhala zake Mulungu atipatsa ife. So now iye uja akuluakulu Satana itisanamizane pano. Yes. Satana timamutchula ndi oyipa ndi otani. Koma akuluakulu in anything pamakhala kena kake kuti umaona kuti akankabwino. There's one thing that I learned from Satan ine. As Satan as he is imene timamutchulira kumuyipisa kuti ine pali chinthu chimodzi imene timaphunzira mwa Satan. Chabwino. That is determination. Satan is very determined kuposa akhristu ambiri. Techulani mchichewa kuti amvetsetse. Kulimba mtima. Chabwino Satana ndi olimba mtima kwambiri. Akafuna kuchita chinthu sabwerera mbuyo amachita. Akunena pacha Mulungu akumfunsa kuti kuchokera kuti akuti ndikungoyenda ndi dziko lapansi ili. Inu mungakwanisa mangozungulira dziko lapansi. Iyayi. Kuti muyende pano mufike pa chinsapo mwatopa kaya mwatherani. Koma iye ndi pillar to post angozungulira kumfunsa kuti chomwe ukufuna njani? Basi ndingofuna someone ndimulikwire wina wake basi. Pamene akhristu walero kabwerero ku chalichi ukapita mawa ukapita kuchangati zinthu sizikutheka umati ndatani ndasiya. Ndaimika manje. Nde basi za Mulungu sizitheka. Palibe kukakamira kwenikweni. Koma mkulu uyu inu. Ndiye muone amuchosa kumene kuja wakhala munthu wamba basi. Ndiye akuzoti zinthu zanga zili ndi munthu uyuyu. Ndiye Satana akubwera ndi plan tsopano kuti ndipange bwanji kuti ndilandeso zinthu zimene zibwere kwa ine. Ndi anadziwa fwa Mulungu pomuuza munthu anamuuza kuti iweyo mmene ndakuyikira muno ukadzangochita izi ndi kuti wachimwa. Ukangopanga ichi ndi kuti iweyo ndi ine tasemphana. Ukachingochita ichi iweyo udzafa ndithu. Yes. Mukundipezetse? Ndikutsatira ndithu. Tsopano it means kuti muwerenge nkhani bwinobwino Mulungu sanalenge imfa yayi. God did not create sin because ananena kuti ukadya ichi sanena kuti ndidzabwera ndidzakupha yayi. Chabwino. Ananena kuti ukadya ichi ukachimwa then death will come. Mwandipezetse? Ndikuvetsetsa. So now inuyo tinenga limene anachitira Satana akubwera
akudziwa kuti okay uyu zimene ali nazo zine nkothekera kuti ndikhoza kutenga because inuyo mumuone mene akubwererera akufika kwa mzimayi akufunsa akuti kodiwe mulungu anati chani pa moyo wako chifukwa Satana kuti akulandeni zinthu amayenera adziwe kaye information imene ili pa inuyo yochokera kwa mulungu. Otherwise ngati sakudziwa information ilipo pa inu Satana cannot touch you because amafuna agwire ntchito chimene mulungu anakupatsani ndiye alimbane ndi chimenecho akulande chabwino. That's why in this life muzaona kuti pleasure ili paliponse amapereka zinthu zokoma Satana zokoma koma za temporary. Inu mupita muzika mwaimo mupanga izi iye chama kupasana ndi zinthu zabwino ndi dzanja lamanzere yeti dzanja lamanja akutenga chinthu chofunikira kwambiri chimene mulungu anayika mwa inuyo chabwino. That's the devil for you. Ndiye akufika kwa munthu akumuwuza kuti ija izi akudziwa kuti akangochimwira ndi mulungu basi ndiye kuti asiyana. Ndi chifukwa chake akufika pamene kuja olo mulungu atafika akumfunsa Adam kuti chachitika njani iye koma mkazi munandipatsa uchi. So mpaka mwa ukangopanga confess weakness nkhani ya authority imapita kwa munthu amene ukuntchula uchi. Okay. Ngati apa Adamu akunena kuti mkazi munandipatsa uchi automatically authority imene enda Adamu inapita kwa Eve. Mwakuti Eve akanangokhala chete mulungu atamfunsa kuti chinachitika nja akanangokhala chete authority bwezi ndi Eve. Okay. Koma chokacho Eve anazangonena so kuti iyayi koma njoka. Okay. Authority ndiye kuti yachoka kwa Adamu yachoka kwa Eve yapita kwa njoka. Chabwino. Njoka ataifunsa mulungu njoka inankula sinankula inazoti chomwe ndimafuna ndapeza anapita automatically man became vulnerable wopanda chilichonse wopanda mphamvu wachimwira mulungu. So zimene zija mulungu zinamuwawa amafuna be kuti chilichonse chimene chinali ndi munthu chibwerere kulamulira akuti have dominion over the sea over the earth pachina chilichonse chomwe ndalenga ine olamulira ndiweyo pakale restoration abwezeretse mulungu. Now restoration itipanga bwanji mulungu saka nangotsika obwera pa dziko lapansi zano ndine mulungu ndine Yesu ndikufuna kuti ndibwezeretse zinthu ndiye malamulo a territory that is illegal. Okay. Chifukwa aliyense mu territory loti agwire ntchito mmene muja amafunika kuti apanga operate through a body. Chifukwa chake ngakhale Satana kuti agwire ntchito pa dziko lapansi sangangomangoenda kuti ndine Satana he needs a body to work with. Okay. Muti lero pa dziko lapansi tangogwirizana kuti ine Satana sindikufuna aliyense pa dziko pasongone kuti Satana sindikumfuna Satana uja will become vulnerable for akhala alibe thupi logwiritsa ntchito. Koma ifo anthu tilipo timadzipereka voluntarily to the devil we work with the devil chifukwa chake devil amaoneka ngati wamphamvu. Okay. Mwandimvetsetse. Now it's the same thing mulungu anazo kuti ndikapite ku dziko lapansi the law of territory sindilola kuti ndikangofika it will be illegal. Ndi chifukwa chake anasanduka munthu God was God but he became a man. Chabwino. Chifukwa chake anafuna mimba ya mzimayi kuti abadwe ngati munthu. Chabwino. Ayende nafe pano Yesu uja amene ali mwa mulungu amene ali mulungu weniweni kumayenda nafe pa dziko lapansi. Nkhani Jesus had a mission. Mission yake nkukhala iti. Mission ndi imene itsopano iwo dzafa pa mtanda. Chabwino. Ndiye inali mission ya Yesu meche kudzafa pa mtanda. Even Satana amadziwa kuti mkulu uyu akangofa pa mtanda zavula. Chifukwa chake ukalowa mapita. Aumuza kuti umuze Yesu kuti usakafe pa mtanda. Chanchana Yesu akuza kuti ine mission inabwera pano ndio ndizafe kumene. Get behind me Satan. Anadziwa kuti akuyankhula ndi ndani? Ndi Satana si Petro. Oh, chifukwa chake anamkhanga tumuyankhula. Khanga nomwankhulo mowawa. Anadziwa kuti siyeyu mkulu uja watani? Chifukwa atasiyana nthawi Yesu anachanena kuti tidzakumananso at an opportune time. Ndiye nthawi ija inene limeneyi. Anabwera through Peter. Kumuwuza kuti musakafe pa mtanda to abort destiny. All right. Chifukwa chake amuwuza ine ndikuyenera ndipange zimenezi. Chabwino. Ndiye munzeru ya mulungu mu mphamvu ya mulungu zonse amachita Yuda sizija zonse zija nkhani inele yothandizira kuti chofuna cha mulungu chitheke kumene kunali kukafa pa mtanda. Sikuti Yuda samachita zinthu zolakwika yayi. Ngakhale kuti anangotengera chinthu chowawa koma it was in the blueprint of God kuti Yesu afike mmene momwe akafe ndi pa mtanda. Mwime pomwepo tikuyenda limodzi tingofuna kuti ngokumbutsana kunena kuti program imeneyi ndi ya machidwe awa yomwe ikufika ndithu mu tsiku la lero pamene tikusangalala nthawi imeneyi ya Pasaka kapena Easter. Muli ndine Tom Kamanga komanso mu program imeneyi ndikucheza ndi Apostle Namate kapena nene kuti Hughes Nabate. Yes. Amene akutifotokozera zambiri zokhudzana Easter kapena Pasaka.
mwina nkuthekanso ena usimukudziwa kuti tilinso live ngakhale pa tsamba lathu la GPS Your Family TV Facebook page, ngakhalenso tikunena kuti GPS Malawi YouTube channel. Mukhozanso kutitsatira kugwiritsa ntchito ma online platforms athu amenewa. Tiyeni tikhalebe tikudalitsika limodzi pamene kukambirana kwathu kucheza wathu zokhuzana Pasaka imeneyi kuwenda motani. Timve zambiri kuchokera kwa Hughes, Apostle Hughes Namate. Amen. Nde tsopano mukufotokoza tsopano kuti tsopano zomwe adachita achina Petro ayina Judas zinalizothandizira kuti mission ya Mulungu iteke. Ndimene mukufotokoza. Ndimene ndikunenera pano. Ndi chifukwa chake Bible imenena kuti Satan, had he known, he could not have crucified the Christ on the cross. It was pointing to his destruction. Sadakalola kuti Yesu chafe pa mtanda. Chifukwa that was the wisdom, deep mystery of the wisdom of God. Kuti uyu afe pa mtanda akafike ku Hades. Akakumane ndi Satana ndi akamuzota achimwene makiyi munamulanda munthu acha. Bwezereni kuno ndikamubwezere muno wake. That was the sole purpose, the mission of the resurrection, burial, ndi mazunzo a Yesu Kristu. So you can see that there's an element of dominion, authority, and power zimene Mungu akubwezeretsa kwa munthu. This domain called the eighth, ngakale Bible imanena kwa Galatians, Mulungu kumwamba ndi angelo ndi Yesu anavomereza kuti this world is evil. Yes. So for munthu to survive muno mu dziko lapansi, sir, you need that dominion, you need that authority, you need that power. Tikanena kuti power ndi force imene mapanga force ma compliance azinthu. It is a force that causes compliance of things. Changes must happen. Pombo ziteke. Where there is a shout of a king, there is power. So in your dziko lapansi ngati mulibe mphamvu imeneyo, nothing is going to obey you. Ndichifukwa kana Askefa amachotsa ziwanda kumachotsa ziwanda akuti dzina la Petulo, Yesu wa Petulo. Kenako ziwanda zinakhala pansi nkupanga study. Ziwanda zimapanga study kuti kodi munthu wayima pachani. Kodi authority imene wanyamula akuidziwa. Ndi ana Askefa anyamataja ziwanda zakhala zikupanga case study kuti ntiwaona anyamatawo. Yesu weniweni analizunza. Paulo analizunza. Koma uyuyu wayima pati. Ndifuna chike ziwanda zikubwera zinazo nda fake. The Jesus amene akumutchula mphamvu yeniyeni ya Yesu yani awalibe. Akubwera kuangambira zovala and everything. So you can see even masiku ano and hambili we only confess the name Jesus, we only confess kufa kwa Yesu, koma the true power and meaning of that thing tilibe. Amen. Manipezeza? Yeah. That's why lero muona kuti in the old church zinthu zimatheka zimachitika mwana kuti there is a real authentic power of God. Koma lero if you look at it, that power has been diluted. Zimakhala ngati kuti Mulungu yemweyo, Yesu yemweyo mwina anapita ku vacation, anapita kokapuma, ndiye pabwera Mulungu ina okogwirizira. Kuti akomatu unyengozi ukhala ngati chauta sakuziona bwanji. Yeah. Chifukwa zinthu zonsezi Bible ikunena kuti the heaven and the heavens ndi wake kwa Mulungu. Koma the earth has he given to the sons of men. It means Mulungu kuti agwira ntchito pano pa dziko lapansi sangangobwera iyayi, amafunika participation with man. Chabwino. Amen. Amen. Tikawerenga ngakhale ku Ezekiel 32 verse 20 akunena kuti I sought for a man. Mulungu in his power, in his wisdom, koma akudandaula kuti ine ndikufunafuna munthu oti ndigwire naye ntchito to deliver this land. Koma Mulungu panopo kodi nakafika mu family ya kwanu kuti family ya kamanga I want to liberate this family. Alipo munthu amene waima. Alipo munthu amene ali ndi this position advantage above principalities and powers. Ora koza kugwira ntchito ndi Mulungu to liberate people. Chifukwa tikapita ngakhale ku Romans 8 verse 11. Mumvere mmene akunena. Chabwino. Akuti but if the spirit of him who raised up Christ from the dead dwell in you. Mukuyemba nkhanichi? Yes. Yesu ali pansi pa manda. 3 days. Ndi akuti mzimu umene unalowa pansi pa nthaka nkukamudzutsa Yesu nkumpatsanso moyo. Mzimu umene umakhala mwa inuyo. Uli mwa ife. Muli mwa inuyo. As we speak now, that spirit is in us. Chabwino.
So ngati mzimu umene unaukitsa Yesu pansi pa manda uli mwa iwe, what else can chomwe simungapange ndi chani? Zimenezo zioneka za mphamvu. Mufuna muyang'ane kamerayo apostle. Tawauzeni anthu amene akutitsatira pa ino kunena kuti mzimu umene unaukitsa Yesu Khristu. Umene uli ndi moyo mwa ife. Uli mwa ife. It is at work in us right now. Tawauzeni anthu amene akutitsatira pa nthawi ino. Mwachitsanzo ndinene chonchi. Ine nditenge foni ndizimuuza cameraman iwe. Achimwene dzatengeni foni. Iwo wangu ima pamene pasabwere. Achimwene foni ndi yanu, bwerani muzatenge. Ngati wacha sabwera uzatenga. Foni satenga yayi. Ndi zomwe zikuchitika masiku ano. Everything is provided for. Koma anthu ambiri sitifuna kutenga step. Iwo tizindizo tikatenge. Inuyo sapano poti nene zoona. Mutakhala kuti kandi MP kandi a minister akuwuzani kuti mubwere ku office kwanga ndifuna ndikuthandizeni. Mukhoza kafika ku office kwa minister 6 koloko ya mamawa. Iwo amamba ntchito 9 koloko. Apopo zakitsikire detail. 6 koloko ya mamawa. Mwaje petasa. Chamba half 5. 5 koloko kama 5 koloko. Wafika. Ndafika kale kwadikirira. Kuti ine pano pozivutezera ndithandizo langa nditani? Ndili pesa. Ndi a minister achakubwera alowa mu office azikumana ndi anthu ndiye kuti 6 7 8 9 10 mwina mpaka past 5 iwo kana lipompachi mwine wacha kubwera kufuza kuti kodi simukudandaula ndikuchedwa atu bwanji uwa uzoticha musadandaule yayi I'm okay gwira ni chito koma suna aje tsiku lonse I'm okay don't worry I'm here I'm waiting nkhani you have got that conviction kuti nkulu yuzi funezira nani atithandiza ndiye muone mulungu is over. Muntu is over anything. God is above. Koma mulungu akayankhula anthu tilibe that conviction. Pena akuyankhula mwa mulungu awa. Conviction ena kuti mwa mulungu anthu oona anthu ambiri tilibe. So we are able to trust munthu wadera, munthu ankolo andithandiza, we despise God. So mulungu amakhala ngati kuti one of those things in our lives. Koma these things are true and real. Timile pompa ndonanga kuti mwene madzi tikupitirabe ndi program yathu imene ya madyedwe awa pano pakanema wanu otsogola kanema wa GPS and pa nthawi ino timafuna kuti tingochita ka break pang'ono tikupatsirani nyimbo yathu yachiwiri mprogram ineyi kuchokera ndithu amene yakuti makamaka imene yakuti potuluka m'mudzimo by Dau Guitar. Amene ndithu atipasirenso nyimbo imeneyi tibwerenso ndi zambiri. Amen.
ndikhulupira kuti mwasangalala ndi nyimbo imene kuchokera kwa Faris Mang'anda. Faris Mang'anda, the daughter of Zion. Mwina poti anthu ena kalembedwe kawa pa kupeza kuti sanalembe bwino, komabe ndi the daughter of Zion, Faris Mang'anda, amene amatipatsa nyimbo akuti potuluka mdzimo. Tikupitirirabe ndi programu yathu imene ya madyedwe awa, kukhalanso pamene tikusangalalira zokhudzana ndi Pasaka. Kodi Pasaka wanu akuyenda motani? Lero program imeneyi ati madyedwe ndayitanitsa ndithu mtumiki wa Mulungu Apostle Hughes Namate, amene akutifotokozera kwambiri zokhudzanaso ndi Pasaka ameneyo. Tsopano mwina funso limene ndikhoza kufunsa tsopano lino ndilolenda kuti Pasaka ndi ameneyo, nyengo ya Pasaka ndi imeneyi. Ifeyo ngati okhulupirira akhristu kuti tikuyenera tisangalale motani? Chabwino, ndiyankhe chonchi. Chipembedzo chimatiphunzitsa kuti tidzikonzekera kukupita kumwamba. Yes. Tidzikonzekera kukalowa kumwamba. Pamene the message of the kingdom imatiuza kuti ufumu wa Mulungu tani udze. Kusonyeza kuti mmene kulili kumwamba ndi mmene pakhalire pa dziko lapansi pano. Are you getting it? Yeah. It's not only kuti tili pa dziko lapansi pano kukonzekera kupita kumwamba. Koma no mmene kulili kumwamba, let your will be done here on earth. So now kuti tibwerese the will of God pano pa dziko lapansi, zinthu tikukambazi ndi zauzimu, si zakuthupi. So anthu ambiri timangoona ngati kuti tikapanga celebrate tutanyamula kanjedza katapanga zomwe timapanga, those are just rituals. Koma the main thing is the spiritual thing. Kodi iweyo mukusweka mtima kwako, kodi iweyo kumalo kwako kumene kumana ndi Mulungu, how honest iweyo ndi Mulungu wako muli bwanji? Kodi how reverent are you reverencing the word of God kapena Mulungu in your life munyengo ngati imeneyi? Kukumbukira ndithu kuchokera pasi pa mtima, osangoti mmene dziko limapangira, koma iweyo as an individual kodi Mulungu kumuuza chani kuti zomwe munandichitira pa moyo wangazi ndi mmene zikukhaliramo, how are you thanking God? Chifukwa chimodzi ndi za Christmas anthu timangoganiza kuti ndi Fanta, Coca-Cola, koma there is more to that. Okay. Kuti muzafufuza anthu ena pa Christmas, we will be in fasting and prayer. Because Komado ni nthawi yoti ambiri timadya mpunga wenyama. Yes, it's good. Koma anu ngatenafe, we will be in fasting and prayer. Devotion to God, with Ambuya you did something great on humanity. Munatichotsa kumene kuja munatibwezera nkutipatsa zonse kuti tikhale nazonse ifeyo. That dominion, that authority, that zonse jurisdiction mwatibwezeranso ifeyo, Ambuye zikomo. Ndiye nthawi imene nkhani yake eni makhala imeneyo sizakuthupi yayi, it's spiritual mende kunenera kuti kuthamanga basi kukagona kuti ayinda mtundo uja oti nesi I have even ena mati ndaphwanya record, ndabreak record ya mayendedwe pa Easter ndakwanitsa kuyenda 12 kilometers. Ndizabwino koma iwe as an individual impact yachani ndi impact yanji zikubweza pa moyo wako. Chifukwa Easter pa moyo wako izikhala ndi impact. Easter ya chaka chatha ninasuntha chonchi moyo wanga uzimu kuti Easter inoyo wafika part in the level of your Christianity with God. Chifukwa moyo wa Khristu akunena kuti you shine brighter and brighter and brighter. That means any occasion imene machitika pa moyo wa munthu, any revelation, chifukwa ndi mavumbuluso awawa, kodi vumbuluso limene lili likukuthandizira chani? Chifukwa vumbuluso lililonse limene lili m'Bible, if you are not participating, it brings frustration. So mupeza kuti ena in this same zomwe za Christmas, zomwezi za Pasaka, ena moyo wawo uzimu ukupita chitsogolo ndi Mulungu, pamene na Pasaka yomweyi kuntchito akuti holiday, ena ali kuti panopo tunena pano mukangane maborosa magali the holiday ya Pasaka ena ali kunyanja akusambira Pasaka. Yet it's a spiritual thing. It is typical of a spiritual thing. Chifukwa ngati mbuyo mu mphamvu inayika maperewera zomwe Mulungu anatipatsa. Chifukwa akunena ku John 3:31 akuti he that is above all.
ndiye mulungu akutiza kuti ifeyo anatiponya pamwamba chifukwa cha kuuka kwa Yesu Khristu. Ali kudzanja lamanja la Atate. Ifeyo nanga sitili mwa Yesu. Tili naye limodzi kumeneko. Ngakhale tikuyenda pano, koma that is our position. Ndiye tikamayenda ndi awareness imene ikantukena kama bwelo mozera kunama ivi. I know the position imene ndili nayo in Christ Jesus. So ngati ifeyo ngati ineyo imene ndinazipangira dedicate any spiritual thing. Inde anthu timapanga zinazi koma ndimayang'ana kuti what emphasis am I putting ku ma celebration ngati amenewa. Mama wana nakuza ndinali kuti kuchire. Yes. Munanena ndithu vile makuimbirani photo kuti tabwerani ku program kuno. Ku program kuno. Ndaona ndili kuti ndabindikira kuna bwana. Because ndikudziwa kuti china chake Yesu anachita pa moyo wanga. I need kumuza Ambuye zikomo. Ambuye ineyo ndikuthokoza pa zimwe munachita on humanity. Mwina pamene nthawi ikupita ndithu kumapeto apostle ndimafuna mutafotokozerapo munatchulapo za Christmas ngati symbolic celebration imene makhalapo ngati fair Christmas. Funso lukhala ngati lifananira nako ndi zimenezo timaona kuti Christmas ni nthawi imene timakumbukira makamaka tinene kuti kubadwa kwa Yesu Khristu. Koma ndione Christmas imakhala yopambana kwambiri kusiyana ndi Easter kwa mama kwa Khristu. Mene timasangalalira pa Christmas ndi mene timachitengera Easter. Komano ndimona ngati kuti kumakhala kusiyana kwambiri. Yet ndikuona kuti Easter ni nthawi yomwe tikunena kuti timakumbuka za mazunzo amene Yesu Khristu anakumana nawo. Imfa Yesu Khristu, chiukitso cha Yesu Khristu chomwe chinabweretsanso moyo watsopano mwa ife anthu. Nthawi imene ya Easter ndimayona kuti ndi nthawi imene ikupambana kwambiri. Koma ifa Khristu timapereka kwambiri much weight ku Christmas. Mwina mchifukwa chani kapena nkoyenera kutero. Ndiyankhe chonchi. Paulo mtumwi akuyankhula akuti ineyo a wretched man. Zinthu zomwe ndimafuna ndichite ndimapezeka sindikuchita. Koma zimene sindifuna ndichite ndimapezeka ndikuchita. It means there is always a wrestling mkati mwa munthu between the flesh and the spirit. So muzaona kuti Satana amaonetsetsa kuti zinthu zofunika muzitenge ngati zosafunika. Zinthu zosafunika zikhale zofunika. Christmas ndiyofunika, Easter ndiyofunika. Koma kuti muyang'ane chilichonse chimakhala ndi spiritual impact pa moyo wa munthu. So kasangalidwe ka Christmas kasangalidwe ka Easter anthu kwambiri ndimene manena kuti timazika kwambiri kuthupi. Kuti nanga siya pamakhala Fanta, pamakhala nkhuku, pamakhala chani, nanga Easter kukhala nyama. Nanga anthu asangalala bwana. Lero mukaenda basi. Basi. Lero anthu angalimbane nazo. Koma kuifoti kuli nkhuku tu. Kuli chiwamba uyu. So na kwini atamangire kuchiwamba. Kumene koko. Koma zonse nizofunika because Bible ikunena kuti kubadwa kwa Yesu akuti kuti a son is born. Akuti kuti a son is given. Mukuona? Son yemweyo is born. Son yemweyo is given. So it means the son akuyimira munthu. Son yemweyo akuyimira the anointing. Chabwino. Chifukwa anointing cannot be born. Anointing is only given. Ndi akunena kuti when these things are given, his government shall be upon his shoulders. Now, Bible ikunena kuti the church, who is the head of the church? It is Christ Jesus. Who are the shoulders of Christ Jesus? Ndifeyo, his body. So if tukuthokoza kuti we are the government of Jesus. Yesu akamakhala ife enda ameta munyamula ndifeyo. So inenso ili ndi significance yake. Mwaona zopano za Christmas mwetu kulowera. Pamene vitu mangukaniza za Fanta. So it means the authority, the power has been given to the church. Chifukwa cha kubadwa kwa ndani? Kwa Yesu. The anointing has been given. Are we together here? Yes. Pamene Easter is a substitutionary sacrifice ya Yesu on behalf of man. Oh my God. Yes. This is more powerful. Kulolera Yesu kudzazunzika because of mankind. Dziko lapansi likanakhala kuti latembenuza kaganizidwe ndikuiona Easter in this angle. Sir, it would have been something very great. Chifukwa munthu kuzunzika chonchi chopanda tchimo, kusanduka tchimo, kuzunzika kukafa ndi kuuka because of man. Oh, what an impact. Muli pamene pa apostle nthawi yatha. Ndimafuna ndikupatsani mphindi zochepa chabe. Kuti mwina ndi uthenga wotani omwe mukhoza kupereka wa Pasaka mnthawi imene ya Easter. Yes. You have
5 minutes. 5 minutes. Less than 5 minutes neneyo. Less than 5 minutes. Chabwino. Tapereka uthenga wanu okhudzana ndi Easter. Uthenga wa Easter to the body of Christ. Masalimo 49 verse 20 akunena kuti man who is in honor and understands not is like the beast that perishes. So ndifuna ndinene pano kuti vumbuluso la Pasaka likutipatsa ife malo athu a ulamuliro, malo athu a dominion. Tikawerenganso ku masalimo komweko akunena kuti munthu amene sadziwa chimene ali adzafa ndithu ngati munthu wamba. So ndikufuna ndinene kuti Pasaka yatipasa zinthu zazikulu pa moyo wathu. Now Bible ikunena kuti Jesus died and rose again in 3 days. Ndiye watipasa mphamvu, dominion and authority. Ndiye ndifuna kundiyankhule kwa munthu iweyo kuti Pasaka inoyo ukhale ndi this mindset, ukhale ndi kadziwidwe kameneka kunena kuti Yesu wakupasa zinthu zapamwamba mu nyengo inoyo. Ndiye ndingoyankhula ndi moyo wako, ndiyankhule ndi banja lako, ndiyankhule ndi business yako, ndiyankhule ndi office yako, ndiyankhule ndi china chilichonse pa moyo wako kuti pamene zinthu zako zinafa, pamene Pasaka ikutipatsa mphamvu, ulamuliro, chilichonse pa moyo wako chimene chinafa chilandirenso moyo. Pamene Yesu akuuka mande lino in these 3 days, chinthu chomwe chimaoneka kuti pa moyo wako chilibe impact, chingakhalenso ndi moyo. Ine ndikuyankhula kuti mphamvu ya chiukitso iukitse zinthu zimenezo. Matenda amene ali m'matupi mwathu akunena kuti mphamvu imene yaukitsa Yesu kumanda, it is at work in our bodies to vitalize our mortal bodies. Ndiye ndikuyankhula kuti nthenda ina iliyonse imene yakhazikika moyo mwako, nyengo iliyonse imene yakhazikika moyo mwako ilandirenso moyo kudzera mu this spirit that raised Christ from the dead. Sangalani ndi Easter koma mwa Ambuye. Sangalani ndi Easter ndi awareness kuti Yesu anatipangira zazikulu pa moyo. Malawi asangalani ndi Easter ndi chipambano. Ma families sangalani Easter ndi chipambano. Kwina kulikonse this power of God let it manifest pa moyo wanu. Ambuye akudaliseni. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Yeah, ndiyamikire Apostle. Yes, sir. Chifukwanso cha kupezeka kwanu program ineyi komanso ndi mmenenso mwa fotokozera Amen. zokhudzana ndi Easter. Amen. Kapena mchichode kuti Pasaka. Pasaka. Ndikukhulupirira kuti Pasaka ameneyu akhala Pasaka osinthika. Yes. Wa mtundu wina. Yes, Lord. Ndi mmenenso zakhalira. And Yes. ndiyamikirenso kwa nonse amene munali pamenepo kutsatiranso program ineyi. Ya majidwe awa pano pakanema wanu kanema wa kamene wa GPS. Mwakhala ndine Tom Kamanga. Yes. ati majidwe. Angozo lya nakubweretserani mtumi wa Ambuye Apostle Hills Namate. Yes. Amene amatifotokozera za Pasaka. Once again, Yes. ndiyamikire Apostle. Thank you so much. Ndikukhulupirira kuti mwina nkutewerena kuti ayi nambala amaono ndivutitsa. Komano mwina ndingokupatsani mpata. Yes. Mungotchula nambala yanu nkutika ena akhoza kufuna kuti ayi mapemphero apadera. Yeah. Ena kufuna kuti adziwe zambiri za zina za utumiki wanu. Yes. Ndiye ndikupatsani mpata. Mungotchula nambala yanu kama munazo ziwiri, tchula ni nambala ziwiri zo kandi imodzi, tchula ni nambala yanu yo kuti anthu mwina ufuna kufikirani ino akufikireni. Amen. Zikomo kwambiri nonse amene mukutionera. Nambala yanga ya WhatsApp ndi 098123 0976. Iyi ndi ya WhatsApp. Mwibwerezeso. 098123 0976. Imene ndi ya WhatsApp. Ndiye pali ine ama calls ndi 0995 707 824. 0995 707 824. Manamba za amenewa amakhala kugwira ntchito 24/7. God bless you. Ndiyamikirenso zikomo kwambiri. Thank you so Ndikufuna much. ndithu Pasaka. Inunso ndikufuna Pasaka kwamwamba. Ndiyamikirenso makamaka anyamata amene agwira ntchito yotamandika mtsiku la lero, Romeo Khazika kumakina kumene ku FCC komanso ndikukamba mphatso pa kamera. Prince Banda amene samuonetsetsa kuti nkhani ya audio ikhalenso iyenda bwino. Kufikiranso tsiku lina pamene tizabwerenso ndi program ngati imeneyi. Ndingoti Easter yopambana kapena Pasaka opambana. Bye bye. Kuziranso kapikire kandozina zimene zimadyedwa m'Malawi.